Halo, selamat pagi semesta, selamat pagi dunia, selamat pagi orang-orang baik di sekitarku. Salam sehat, bahagia, sejahtera. Saat kalian mempersiapkan diri untuk berlatih Qigong, buatlah ritme nafas yang penuh dan rileks sebelum memulai latihan. Karena kualitas nafas kalian berhubungan langsung dengan kualitas latihan kalian. Semoga semua makhluk hidup berbahagia. Selamat pagi, Rahayu, Rahayu, Rahayu.